Hallo alleguerten, ech wollt iech ganz kuerz weisen wat Neies gëtt bei mengem Spill de Bommeleeër. Lo nach net ze vill d'Grafike kucken, wéi gesot dat ass nach alles provisoresch. An ech sprange mol uewe dohinner bei d'Bomm, ëppela, ëpp, voilà, do si mer uewe bei der Bomm. An d'Zil ass et fir déi do ënne bei de roude Karo ze kréien. Dat muss ee sech esou virstellen, dass dat d'Dier ass a wann d'Bomm explodéiert, geet déi Dier op an da kann een derduerch ginn iwwer den nächste Level. Ok, fänke mer mol un. Ëpp, naja, muss d'Bomm dohinner kommen. Ëpp, oh. Hä? Voilà. An dann, wann déi 10 Sekonnen laang net beréiert gëtt, dann explodéiert se. Zack. Dann ass do d'Dier gréng an da kann een do derduerch ginn. Voilà. Ganz kuerz gewisen, ëm wat et geet. Kritiken an Commentaire sinn natierlech wëllkomm, wéi ëmmer. An dann bis demnächst.